के छ केडा हाल खबर लङ टाइम नो सी इफो सिको भनेको एक दिन सिको फेरि गायब भयो 2 दिन पछाडि आयो फेरि गायब भयो त्यस्तो चलिरहेछ लाइफ इज लाइक दिस एकछिन त लेट मी सी इफ आई एम लाइभ or not yeah I think I'm live ल ओके एभ्रिथिङ इज गुड फर्स्टमा के गर्नु पर्यो मैले भन्दा यो चिज सेटअप गर्नु पर्यो एउटा चिज कहाँ भन्छ ल यहाँ राखेर तेरा चेहरा so I think everything is fine. So okay guys, last time हामीले के लर्न गरेको थियौं भन्दाखेरि in the last stream we learned about how to deal with e4, e5, f5 which is knight f3 f5 which is Latvian gambit and then d5 something like takes and d5 होइन something like takes and bishop e6 and then knight c3 or something or knight c3 knight f6 d4 and elephant gambit यो दुईटा हामीले हेरेको थियौं and then we were learning about what to do with Philidor defense हैन so d6 लाई मेरो एउटा ट्रिगोनोमेट्रिक क्वेशन सल्भ गरिदिनु अरे के दिन थाले यार अम्म यो फेरि यो त मैले गरेको छु मलाई याद छ तर अलि याद छैन just got brother hello what's up bro what's up what are you doing स्ट्रिम गर्ने हैन केटाहरु कहाँ हराएको यार तिमीहरु यसरी यसरी नहराउ कि म हराइरहेको छु मलाई थाहा छैन so d6 मा हामीले के हेरेको थियौं भन्दा after d4 either black can take either black can play this or something like के थियो तर we have seen like queen e7 and then we have seen something like के थियो queen e7 yeah knight c3 अनि c6 मा bishop c4 h6 मा किनभने knight g5 जानको रोक्नको लागि h6 मा something like castle or something like knight f6 and then a4 या फर्स्ट स्टपिङ b5 यस्तो यस्तो थियो हैन यस्तो यस्तो सिकेको थियौं हामीले हेलो सर अरे व्हाट्स अप यार केटा हो म चाहिँ विशाल दाइको लाइभबाट आएको थ्याङ्क्स म्यान थ्याङ्क्स र आज हामी के सिक्न गइरहेको छौं भन्दा e4 d6 बाट ट्रान्सपोज भएर रहेछ यो गेम चाहिँ d4 knight f6 knight c3 e5 अगेन एन्ड knight f3 फिलिडोर डिफेन्सबाट ट्रान्सफर भयो नि त म चाहिँ विशाल दाइको लाइभबाट थ्याङ्क्स यार म्यान आज गरेको थियो स्ट्रिम धेरै पछि आयो म पनि आज धेरै पछि त भन्न मिल्दैन खोइ 2-3 दिन पछाडी होला हेलो सर अरे व्हाट्स अप विशाल ब्रदर पोल्क ब्रो यहाँ पनि होल्ड यु रादर हो लेट्स लर्न चेस ओके लेट्स लर्न आफ्टर नाइट f3 यसमा भनेको चाहिँ हामीले के हेरेका थियौं भन्दाखेरि लाइक क्वीन e7 or समथिङ हामीले हेरेका थियौं c6 गरेर but then we are going to learn today nbd7 मा g4 this was played by Sirov हैन g4 line अब यसमा सिम्पल पनि खेल्न सकिने रहेछ हामीले फर एक्जाम्पल लाइक इन द प्रिभियस bishop c4 bishop e7 castle and then rook e1 c6 a4 पछाडिको जस्तै गेम भयो हैन but then this position is played by black a lot of time त्यही भएर हामी ब्ल्याकलाई सरप्राइज गर्ने सुरु मुभमा if he played knight b7 I mean knight d7 then we go for g4 this is also theory yeah g4 like 1 month मा चेसलाई ड्रास्टिक चेन्ज गर्ने 1 month मा गर्नको लागि त oh my god you have to work at least 7-8 hours a day हैन सबमा ओपनिङ मिडल गेम मिड गेम सबमा गर्नु पर्यो so that's how you improve if you want to improve in 1 month बुझ्यो केटा हो को यो मे पख केटा हो एकैछिन पख
Okay, now it's far better. अहिले 1000 छ इलो 1 month पछि स्कुल टुर्नामेन्ट छ त्यो जित्नलाई 1000 इलो छ भने त 3 hour per day दियो भने त एकदम इम्प्रुभ त हुन्छ हैन but then if you really want to improve then you have to go for at least like 4-5 hour भनौँ न अलिक मजाले नै प्र्याक्टिस गर्ने कसरी गर्ने भनेर त्यो जतमा बसेर मात्र गरेर हुँदैन गेमहरु नि खेल्नु पर्यो so either you have to play online or something like that so after g4 okay g4 पछाडी let's suppose knight ले खायो अरे किनभने we are giving g4 अब हाम्रो थ्रेट भनेको g5 we are just keeping a pawn here we are giving g5 so if h6 गरो भने पनि g5 anyway आइराछ हैन त so that's why black ले खाको हेरौँ यो गेम like suppose he captures this pawn now what to do now we play rook g1 attacking this rook मलाई नि थाहा चाहिँ छैन हैन I am also learning so यस्तो गर्ने रहेछ हामीले के हेर्दैछौँ भन्दा e4 d6 like d4 knight f6 knight c3 e5 knight a3 मा nb d7 गर्दा हामी just sacrifice the pawn he will take and we play rook c1 to attack the knight अब यसमा फेरि जान्छ knight back s5 आउन मिल्दैन s5 आउँछ नि तर after s6 I mean s3 he has to go back here so that's why just knight f6 and now we go bishop c4 with the threat of knight g5 we are threatening knight g5 and then this pawn is gone yeah so that's why we are threatening that after bishop c4 so knight f6 पछाडी bishop c4 and then h6 now यसले के गर्यो भन्दाखेरि knight लाई stop गर्यो it is useful for white to have provoked this move as the h6 pawn is potential target and black defense along the g file are undermined imagine for example if you develop with like something like g6 and then bishop g7 and then castle with the pawn on h7 it will be solid like यो pawn e थियो भन्दा चाहिँ यस्तो खतरा हुन्थ्यो but right now अहिले चाहिँ के प्रब्लम छ यो स्ट्रक्चरमा भन्दाखेरि this pawn will be on pin and then we can just take the pawn so this is a nice thing oh so sacrificing a pawn is good for us अहिलेसम्म चाहिँ so after h6 we'll just play bishop e3 we'll tap up our bishop हाम्रो एकदम प्लान भनेको सिम्पल रहेछ queen d2 and then castle so that we will attack his king side हैन त so that's the thing तर अब ब्ल्याकले पाउन त खायो हाम्रो हैन but how will he save this king किङलाई कसरी सेभ गर्छ त किङ त अहिले निस्किनको लागि यता कि त यतातिर खासै ठाउँ छैन किङ इज इन द सेन्टर हाम्रो त आइडिया सिम्पल छ क्वीन d2 and then castle हैन त so that's the thing रहेछ है त्यसो so bishop e3 after bishop e3 black tries something like c6 and we capture the pawn he will capture the pawn and then we play queen d3 our idea is to go castle किनभने अहिले क्वीन d2 मा पनि खासै छैन मैले चाहिँ क्वीन d2 किन भनेको भन्दाखेरि म्याक्सिमम लाइनमा मैले त्यही देखाएको छु क्वीन d2 bishop h6 and this battery so that's the thing but right now we play queen d3 किन भन्दाखेरि यो नाइट पनि फ्री गर्न and queen is also defending this यो diagonal पनि हेरिराछ everything yeah queen is looking at everything okay here यहाँ नि भनेर चाहिँ here rather than d2 queen d2 here rather than d2 as white has an insidious idea in mind के हो insidious भनेको आइटममा जसको आइडिया छ अरे त माइन now black played queen c7 which is a mistake which black completely miss in another game Zero versus Scottish IM zone they followed knight s5 and he played bishop f7 king f7 knight e5 check knight takes on e5 good move giving up the queen but collecting many materials for example this I guess like queen d8 and then knight f3 king d1 why not here oh yeah but why not here what happens if he goes here let us think now
किङ e2 गयो भने के छ? Like he can take and we can take. Then what is the difference? I don't know. But here it shows king d1 and after knight g1, king c1 after knight s3 with complication that does seem to favor white. And despite white is a queen up, but black has some material advantage. Not दुईटा एउटा रुक रह्यो, double bishop पनि छ. That's why this will be good for black or something भनेको छ यहाँनिर. Queen d3 मा queen c7 चाहिँ मिस्टेक थियो. यहाँनिर के खेल्नुपर्छ भन्दा knight s5. King माथि गयो भने बिशपले चाहिँ कहाँ छ त अनि? Like knight s5 मा okay. Queen d3, knight s5, bishop f7, king f7, knight e5, knight takes, queen d8, knight f3 मा king यहाँ गयो भने कहाँबाट चेक छ बिशपको? बिशप यो चेक छैन नि त यो बिशपले. I can't say anything bro. मैले देखिन के अब किङ यहाँ गयो भने के छ भन्नु खोजेँ मैले. यो पनि छैन. लाइक नाइट g1 भनेको छ. रुक g1 इज अ ब्लन्डरहरु किन हेरौँ ल. रुक g1 किन ब्लन्डर हो? And then takes and then bishop g4 and then just win the queen. So that's why this is complex. Nice. Now यो पहिला knight takes रुक त्यही हो c8 को बिशपले चेक दिन्छ. नाइस नाइस त्यही भन्न खोजेँ मैले त्यही देखेँ भर्खर. And then king d1 गयो अनि खाएपछि king c1 knight s3 त्यस पछाडी त this is not that clear. But black has to careful है त किनभने queen छ अनि यो नाइटहरु हल्का exposed छ. त्यति साह्रो exposed त छैन तर त्यही पनि black needs to be careful. But then here his opponent played something like queen c7 which is a mistake. Why? Because in fact in this game Saabbbsss has to work hard to get a draw है त. एकछिन मैले छुटाएको थिएँ. Saabbbsss यसमा white खेल्दै थियो अरे white ले draw गर्यो अरे तर white played a hard game. So that's why instead simply 11 मा castle 11 number castle bishop f7 को सट्टा just long castle गरेको भए white लाई हल्का राम्रो हुन्थ्यो अरे भनेर Saabbbsss ले भने अरे. Saabbbsss पनि greatest player हो. So queen c7 मा चाहिँ के रहेछ भन्दाखेरि bishop f7. Black should always be on the outlook for sacrifice on the f7 square especially while playing Saabbbsss. Okay. Now king f7 अनि queen c4 बाट check. Oh, so this was the idea behind queen d3. Queen d3, queen c7, bishop f7, king f7, queen c4 check. Now here are two moves. One is king e7 and another is king e6. यो दुईटा रहेछ move. Now if king king e8 or king e7. Now if king e8 गएको भए चाहिँ queen e6 बाट check and then after bishop e7 or king d8 gako bhai long castle. When there is nothing black can save. Yeah, we are just threatening knight here and bishop d6 is also not possible. So that's why after castle this is just over. So यदि bishop ले छेको भने चाहिँ के गर्नु त? Like king e8 जाँदा queen e6 जाँदा king d8 जाँदा castle गर्न सकिएको. But if bishop ले छेको भने चाहिँ के गर्ने रहेछ भन्दा we just take the pawn and now we are attacking this. Now where you like if it tries something like this, then also I think queen f7 and then long castle and then something like that and then gone. Yeah, like knight b6 the queen f7 king यहाँ long castle check हैन अनि के हो त रुकले चेक दिने हो र त्यही त long castle simple long castle गर्न सकिदैन यसमा. So this is what you do against that. ल फेरि हेरौँ एकचोटि केटा हो. We go e4. अब d6 d4 जे गरेर भए पनि यो kind of त्यसमै ट्रान्सफर हुने रहेछ. d5 मा knight f3. We have looked at king
क्वीन e7 लास्ट हिस्ट्रीमा हेरेको थियौँ, अहिले हामी हेर्दैछौँ नाइट d7, we go g4, we sacrifice our pawn, takes, यहाँ जान्छ knight f6 जान्छ, we are threatening now this after knight g5, so that's why h6 is forced, अनि h6 आएपछि हामी just develop the bishop and you will go something like c6 I guess, yeah, and then we can go after c6, we can take the pawn, and of course you will take. Now we will go queen d3. Now here knight s5 गऱ्यो भने we can play bishop f7, but the safest option is just go long castle. After is like anything. Now this is not possible because we are threatening this. Yeah. After takes, and then we can just go there. So okay. So after castle everything is fine. So after queen d3, if we play something like queen c7, then we go for bishop f7, king f7, queen c4 check, king. If king here, then bishop here. Then we just take the pawn, and if king here, then we go long castle, and now after this everything is collapsed for black हैन त. सो त्यस्तो रहेछ. एन्ड इफ किङ e7 गयो भने चाहिँ के गर्ने त भन्दाखेरि we just play knight h4. ओके, knight h4 किन गएको भन्दा अहिले knight h3 मा खासै केही छैन ठाउँ, यहाँ गएर कामै छैन किनभने पाउले खाइदिन्छ. सो that's why knight h5. Now we are threatening this too. Now black has to be careful किन भन्दाखेरि यो चेक पनि आइरहेछ, अर्को यो पनि छ हैन त. And he played knight b6 to defend this. र यदि यो नगरिकिन ब्ल्याकले एक्सचेन्ज बचाएको, फर एक्जाम्पल रुक g8 गरेको भए चाहिँ के हुन्थ्यो त भन्दा नाइट g6 बाट चेक दिन्थ्यो अरे, किङ विल गो अन d8. नाउ अगेन लङ क्यासल, क्वीन a5. नाउ क्वीन a5 को आइडिया भनेको किङलाई फ्री स्क्वायर लाग्ने रहेछ. एन्ड देन वी टेक दिस एन्ड रुक विल टेक. नाउ किनभने नाइटले खान मिल्दैन, पिनमा छ. I think rook g7, yeah, of course, king c7, bishop c5. Again, pin. Pin, tactics. So rook has to move, bishop d6 check, and then king d8, or king b6 also. Then again, yeah, then knight f4 wins, yeah, for sure. So after this move, king d8, queen to f7, okay, silent move, but knight move, b5, queen f6, knight f6, bishop e7, I mean, bishop c7 mate, because this is a check with the rook also, and then bishop also. Very e4 d6 d4, knight f6, knight c3 ma e5, knight f3 ma knight here, and g4 takes. यहाँ क्या जान्छ, we go bishop c4, you will play s3, we will go bishop e3, c6 takes, we go queen d3, you will go queen c7, we can take here, take here, king e7 1 knight f5. If rook g8, then we just play knight g6 check, king will go on d8, long castle, queen a5. After queen a5, I think we can just take on f8 here. Rook takes on f8, and now rook takes on g7, king will go to c7, bishop to c5, rook to e8, bishop to d6, king to d6, queen f7, b5, takes and mate. So this is what will happen after rook g8. So instead of rook g8, knight b6 गऱ्यो भने के गर्ने त, knight b6 he is attacking our queen also. Knight b6 मा पनि knight g6 बाट check, king has to go on e8. Now we take the knight, pawn will take. If queen will take, then of course h8 design, so pawn will take. Now also h8 design here, knight h8, g5, knight g6, bishop c5, long castle. Now white is clearly better. So this is how Sirop played against knight bd7. So basically के हुने रहेछ भन्दाखेरि knight f6, e5, knight f3 मा knight bd7 we can just sacrifice a pawn रहेछ क्या. Like bishop e7 गर्नु मिलेन, h6 गरेको भए g5 आइहाल्छ anyway. So knight g5, rook here, knight here, and we just play bishop e3. No. First bishop c4.
h6 and then bishop e3, c6 takes, queen here, knight s5 or queen here, like queen here, then bishop f7, king f7 here, knight here, rook g8, then knight check, then king here, then long castle, then queen a5, then takes, then takes, and then something like king c7, like bishop c5, like rook e8, check here, mate. So I'm just memorizing the move, literally. यस्तो पोजिसन हान्दा जितिहाल्छ नि अफकोर्स क्वीन d2 I mean bishop c7 यस्तो attacking आउन थाल्यो भने त like if king e8 like if here जाँदाखेरि if knight b6 then again we go knight g6 check king will go on e8 we take here he will take knight takes g5 and then knight g6 no knight g6 check king e8 first we take oh the pawn will take knight g5 knight g6 bishop c5 and then long castle. So this is how it played. No, black को best move होइन. It's just showing how to attack भनेर है. The black को best move हेर अलि बिस्तारै आउँछ यो फर्स्ट गेमहरुतिर खासै आउँदैन. किन black को best move हेर त यस्तो साह्रो होइन होला नि त. लाइक यो ठीक छ knight g4 this is the theory, this is theory, this is theory, this is theory. यो पनि theory हो, यो पनि theory हो, यो पनि. But here queen c7 चाहिँ mistake गरे. किन mistake भनेर चाहिँ देखाएको के. So okay, that's all for this queen c7. I mean knight bd7 line जस्तो लाग्यो मलाई. किनभने this is just starting out e4, not the complete e4 report. Okay, बुझ्यो केटा हो. अबको लाइनमा के रहेछ त भन्दा e4 e5 knight f3 d6 d4. now we go for the main line. अब यसमा ब्ल्याक को मेन अप्सन भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि नि the main option for black is just take the pawn. लाइक अब बुकहरुमा त्यही त हुन्छ नि व्हाइटको लागि व्हाइटको पर्सपेक्टिभबाट ओपनिङहरु दिँदाखेरि व्हाइटले गेम जितेको देखाउँछ त्यही छिटो छिटो जितेको देखाउँछ एन्ड देन ब्ल्याकको ओपनिङ हुँदाखेरि ब्ल्याकको पर्सपेक्टिभबाट देखाउँछ सो द्याट्स फाइन. अब चाहिँ मेन लाइनमा छिर्यौँ है त हामी d4 मा व्हाट ह्यापन्स इफ वी जस्ट टेक गर्दा वी टेक विथ द knight f6 he is attacking our pawn, we just defend the pawn. bishop e7 जान्छ. हामीले अर्को लाइन के पनि हेरेका थियौं भन्दाखेरि what happens if he played g6 गर्दा कसरी खेल्ने. but here let's just look at bishop e7 गर्दा कसरी खेल्ने हामीले g3 castle bishop g2. so this is how we play. and यहाँ bishop g4 थियो हैन लाइन. an attempt to distribute white build up. white को build up कस्तो छ भन्दाखेरि यस्तो छ. bishop g4 ले के गर्न खोजेको भन्दाखेरि I think f3 provoke गर्न खोजेको होला I guess है त. but it is rather unfortunate in that it encourage white s2 s3 move. However, black has no more luck in yo after the alternative knight c6. bishop g4 सट्टा something like knight c6 गरेको भए पनि d को knight e2 मा ल्याउनु पर्ने रहेछ हामीले. we don't exchange the knight किनभने exchange गर्यो भने यसको pawn सेन्टरमा आउँछ हैन त, which will be bad for us. so यसमा हामीले simple knight e2 जानु पर्ने रहेछ. knight e2 मा के छ we play rook e8, rookलाई center, we go castle, we'll play bishop d7, we play s3, we'll play bishop f8 and then we play g4, bishop e6, b3 को आइडिया यो रोक्न, a5, bishop b2 and also okay developing this bishop here. This was also the point. So after bishop b2 pawn सेन्टरमा आए पनि डबल पाउन हुँदा के हुन्छ र अरे यस्तो हो क्या. अब नाइट c6 भनेको यस्तो ओपनिङहरुमा आई गेस है मलाई लाग्छ
म पनि भर्खरै सिक्दैछु त्यही भएर मलाई खासै थाहा भएन बट आई थिङ्क इन सर्च काइन्ड अफ पोजिसन दिस इज अ ब्याड फर्मेसन फर ब्ल्याक जस्तो लाग्छ क्या किनभने दिस पाउन इज ब्याकवर्डेड इन द सी पाउन्ड जेनरली हामीले खेल्दाखेरि त के हुन्छ भन्दाखेरि यो पाउन्ड फर्स्टमा अगाडि हुन्छ c5 and then only you develop the knight either. But when you take, you will just take, and then after you something like castle. Black को के छ भन्दाखेरि black can just go from this also. Now black has got an open file. Okay, double pawn भएर अहिले हामीले खासै एट्याक गर्ने पनि केही छैन. And then you will have a good control in the center. Like अब यसमा के गर्ने त हामीले for example he played this move. खाने पुस हान्ने suppose he played d5 and we push. अब हेर्ने है त visualize गरौँ d5 गरेपछि when we push then of course you will move but then after that c5 आउँदैछ c6 आउँदैछ now is strong सेन्टरले गर्दाखेरि यो पाउन्ड पनि हुर्किन सक्छ something like that त्यही होला त्यही भएर नखानु भने होला नि त बेबी सन्दीप बरुवाल hello brother what's up so that's why knight d2 is a theory for a reason होला नि त केही न केही हैन त knight d2 मा rook here rook d8 मा castle bishop d7 s3 bishop here g4 we go for the attack bishop e6 फेरि यसले bishop d7 किन भयो त डाइरेक्ट bishop e6 गएको भए के हुन्थ्यो डाइरेक्ट bishop e6 गएको भए आई थिंक knight f4 हरू आउँछ भनेर हो है बट देन bishop यहाँ खै किन गयो थाहा छैन बट देन फर्स्ट bishop d7 s3 bishop f8 g4 अब चाहिँ bishop यहाँ आयो now b3 f5 bishop e2 white has completed his preparations and is ready to turn the issue on the king side okay व्हाइटले सबै पिसहरु डेभलप गरिसक्यो सो अब व्हाइटले किङ साइडतिर एट्याक हान्न आँटेको छ है त यस्तो गर्दा रातो हुन्छ होला अब व्हाइट इज ट्राइङ टु एट्याक होला यसरी नै समथिङ लाइक दैट सो एकछिन हेरौँ है त पोजिसनमा के हुन सक्छ त्यहाँनिर लाइक आवर प्लान इज जस्ट आई थिंक दिस मुभ एन्ड नाइटलाई पनि g3 मा लगेर राख्ने g5 जाने h4 जाने जुम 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 गरेर यसलाई चिपेट गरेर खोज्ने सो आई थिंक दैट इज द आइडिया फर व्हाइट simple idea so black has to do something अनि blackले के गर भन्दा f4 चालो f4 मा you just take the pawn अनि blackले action sacrifice गर्यो now he has gone in a wrong path so f5 is a mistake rook into f4 is also a mistake so यसमा चाहिँ his pawnले खायो bishop c4 आयो now pinning this knight or something like we just go rook e1 and he played knight into e4 winning a pawn but after knight d4 black सँग के छ त एक्सचेन्ज को लागि एउटा यो डबल पाउन छ and then he got an extra pawn यससँग 3 3 6 हामीसँग पनि 6 वटै छ त छ ए एउटा पाउन त इडिया थियो नि त सो बेसिकली डबल पाउन रहेछ एक्सचेन्ज सँग हैन which is not enough so यो गेममा चाहिँ खासै ठीक भएन छ एकचोटि रिफरेन्स हेरौँ है त रिफरेन्समा के छ कसले खेलेको रहेछ भन्दाखेरि हो 2005 मा खेलेको रहेछ है त्यो निसु खुसी खोइ के को यहाँ रहेछ गेम हामी त्यो गेम हेरौँ ल अब आई डोन्ट नो इफ यु क्यान गाइज क्यान सी अर नट नाइट g5 rook into e8 ल ओ देखिन त्यसो म यो ओबिएस लाई हल्का मिलाउँछु यसमा यहाँ हेरौँ ल ए यसरी जितेको रहेछ है त कसरी जित्यो पनि हेर्नु पर्यो सो e4 मा e5 यसरी फिलिडोर बाट knight f6 मा bishop e7 g3 castle bishop g2 मा knight c6 knight e2 मा
bishop d7 or something. No, first rook e8 अनि castle अनि bishop d7 अनि s3 अनि bishop f8 अनि g4 I guess. Yeah, g4 bishop a7 अनि b3 a5 bishop here a4. He tries to do something हैन त in the queen side, but then take rook ले खायो, just pawn takes, bishop here, rook here, knight here, and after knight d4 knight g5 चालेछ. यसमा just white ले एक्सचेन्ज गरेछ, knight ले खाएछ attacking this knight अनि त्यसपछि यता गएछ. अब त एक्सचेन्जले सिम्पल जितिहाल्यो होला नि. After that slowly white started to convert this advantage. Okay, nice. So यसरी खेला रहेछ है त. Queen आउँदा why not this? ल यहाँ त ब्लन्डर पो गरे रहेछ. यहाँ त पुरै ब्लन्डर हानेको रहेछ त व्हाइटले त. कसरी जित्यो त अनि? Like okay, f6 here. I think mistake होला notation or something. रुक d1 चाहिँ आउनु पर्ने रहेछ. सो यसरी खेल्दा जित्ने रहेछ त. ओके, त्यसपछि त हामी जित्छौँ भन्दा नि ट्राई गर्नुपर्छ है त. पोजिसन ल्याएर मात्र जित्ने नि हैन, ओपनिङ मात्र राम्रो भएर काम छैन. रुकको कम्पेन्सेसनमा डबल पाउन त लुजिङ हो नि इजी, त्यही त. त्यो त लास्टै लुजिङ हो. खोइ कसरी किन दियो त्यसले, आई डोन्ट नो है. सो ओके, नाइट d4 पछाडि we can just win like that. So okay, that's why bishop g2 मा knight c6 को सट्टा bishop g4 गरेको ब्ल्याकले. नाइट c6 गर्दा चाहिँ हामी जस्ट we drop back our knight अनि यसमा भनेको a6 a5 चाहिँ रहेछ लाइनमा. बट we just go castle s3 g4 f4 knight g3 b3 bishop b2 त्यसरी खेल्ने हो. आइडिया त्यही रहेछ. So after bishop g2 what happens if we play bishop g4? He tries to ruin our structure. तर यसमा हामी queen d2 गर्नुपर्ने रहेछ. अब झट्ट हेर्दाखेरि queen d2 is not a good move because we are blocking our own bishop को way. That is not a good move. तर किन यसले queen d2 दियो त भन्दाखेरि queen d2 को आइडिया भनेको चाहिँ we don't want to play f3. त्यही होला I guess. यहाँ बुकमा नि भनेको छैन किन queen d2 भनेर, but I think that's the thing. So queen d2, queen c8 is tried to do something with bishop s3 अनि हामी डाइरेक्टली s3 गरेको. किन भन्दाखेरि ले खायो भने खाने, खायो भने खाने. नाइट f3 खेल्दा हुन्छ त अरे. या नाइट f3 खेल्दा त हुन्छ है, बट नाइट f3 ले के ल्याङ्छ भन्दाखेरि आई थिंक यो डायगोनलमा हल्का ल्याङ होला नि त. त्यस पछाडि s3, यस पछाडि s3 भनेको एकछिन हेरौँ है त के छ यसमा. नाइट c6 रहेछ आफ्टर s3 बिशप e3 आफ्टर b3 d5. ओ अब के भयो भन्दाखेरि नाइट f3 गर्दाखेरि अहिले पोजिसन आउने रहेछ. बट यतिखेर हामीले b3 खेल्न पाएको थियौँ किनभने हामीले क्यासल गरेको थियौँ. बट राइट नाउ वी आर नट क्यासल. सो यु क्यान प्ले आफ्टर b3, यु क्यान ब्रेक अन सेन्टर. यसरी खेल्न सक्छ है त. एन्ड द पोजिसन इज सडनली इक्वल. त्यही भनेको रहेछ. सो द्याट्स वाइ नट नाइट f3 रहेछ. लाइक नाइट मलाई जस्तो लाग्यो अब नाइट अलरेडी हाम्रो सेन्टरमा छ, फेरि यसलाई ब्याक किन ल्याउनु भन्नु खोजेँ. त्यही भएर नाइट f3 कन्सिडर नगरेको आई गेस हैन त. त्यही होला है केटा. हो मलाई पनि थाहा छैन. तिमीहरू बरुभन्दा e4 खेलिराखेको होला. आई एम नट अ e4 प्लेयर. I had played bishop f4 लन्डन सिस्टम अनि d4 c4. तर e4 अनलाइनमा खेल्छु तर त्यस्तो आइडिया छैन मलाई e4. त्यसै कारणले हामी कहाँ गयौँ, क्वीन d2. अझ म त क्वीन d3 पनि राम्रो जस्तो लागिरहेछ. f3 नाइट e2 यसमा पनि नाइट d2 नै होला नि हैन, किनभने हामी नाइट c6 मा नाइट ब्याक गर्न मिल्छ भने बिशप g4 मा व्हाइट नाइट ब्याक. बट नाइट d2 मा आई थिंक यु क्यान जस्ट
टेक भनेर होला या सो क्विन डी2 तर अपोनेन्टले अब ब्ल्याकबाट फिल्डर प्रिपेयर गर्दाखेरि क्विन डी2 खासै हेरेको हुँदैन होला क्या किनभने ही थिङ्क्स द्याट दिस इज ब्लकिङ द बिसप अनि खासै व्हाइटले खेल्दैन होला तर हामी सरप्राइज दिने नि अफकोर्स क्विन c8 s3 बिसप d7 g4 द फ्यामिलियर किङ साइड पाउन्ड एडभान्स सो हामीले फिलिडोरमा के चाहिँ याद राख्नुपर्ने रहेछ भन्दाखेरि g4 मुभ चाहिँ अलिकति आइराख्ने रहेछ होइन त अघि पनि सुरुमै g4 अहिले पनि s3 g4 अघिको भेरिएसनमा पनि s3 g4 नाइस g4 इज भेरी नाइस मुभ g4 रुक e8 अफ कोर्स ही ट्राई टु डेभलप अब क्यासल हामी नाइस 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 क्यासल h5 मिस्टेक गरेछ ब्ल्याकले यो गेम चाहिँ 2005 मा खेलिएको रहेछ ब्रिटिस लिगमा डेभिस एन भर्सेस वाल जी 1900 to 2600 1900 to 2600 मैले बुझिनँ यार ए 26 त्यत्रो होइन यार केटा हो हामीले यो स्ट्रिममा इफो हल्का हेऱ्यौँ भने पनि धेरै रेटिङ भनेको 50-60 बढ्ला किनभने 2600 पुग्नको लागि त ओ माई फ्रिकिङ गड के चाहिँ हेर्नुपर्छ होला त त्यो हेर्नको लागि हामीसँग टाइम छैन अफकोर्स सो क्यासलमा हि प्लेड h5 विच इज अ ब्याड मुभ किनभने यसको किङ यहाँ छ अनि यतातिर खोल्दैछ नि त यसले अनि हाम्रो त फेरि रुक पनि यस्तो मजाले छ हाम्रो पिसहरू त एकदम तयारी अवस्थामा छ एट्याक हान्नको लागि अनि उसले त हामीलाई आइज भाइ आइज म खोलिदिन्छु त एट्याक गर भने जस्तो हो क्या सुन्दा हल्का ल्याङ सुन्ने होला तर त्यही ल आफ्टर एसमा f3 वाइट प्लेज f3 किन f3 गर्नु द जेनरल मुभ इज आइदर g5 or टेक्स नि तर जिएमले गरेको रहेछ f3 किन f3 गरेर पढौँ GM wants you to delay f4 as it means he can solidify solidify the g4 square okay f3 भनेको चाहिँ g4 square लाई अलिकति दह्रो बनाउनको लागि रहेछ against the attack from the wing it looks like he is creating an overpower of attack square around his king but in fact white has everything under control as if these are dominant if on the other hand black bishop has been preserved on g7 this might have been very difficult different approach okay औकातको कुरा आउँछ या अफ कोर्स ओके f3 इन्ड्युस गर्न बिशप g4 खेलेको छैन कालोले अघि त्यही त अब यस्तो हुँदो रहेछ क्या चेसमा चाहिँ हरेक मुभ पछाडि त पोजिसन इज न्यू त्यही भएर ब्ल्याकले त्यसै अनुसार केही गर्न खोज्या होला अघि अब यसलाई f3 एप्रोच गराउँथ्यो होला आफ्टर बिशप g4 यसलाई f3 यतिखेर खेलाउनु थियो होला तर यतिखेर आफ्टर क्यासल अब यसलाई f3 त्यही रहेछ है त केटा हो ल हेर एकछिन अब एकछिन हेरौँ ल अनि त्यस पछाडि सकिहाल्छ यो पनि त क्यासलमा h5 आएछ अनि f3 जिएमले किन f3 गरेको रहेछ भन्दाखेरि यो स्क्वायरलाई सोलिडिफाई गर्नु है त यो स्क्वायरलाई ओके बुझ्यो सो यस पछाडि f3 पछाडि ब्ल्याक प्लेड नाइट c6 ब्ल्याकले खाएन किनभने इज नट अक्कड अब यो खाएपछि यसमा के होला त मुभ he is attacking our knight so what can you do we can just play knight f5 because we don't want to exchange the knight for this knight हाम्रो नाइट एकदमै स्ट्रङ छ नि त अब यदि अर्को g6 बाट खेलेको भए चाहिँ यो स्क्वायर डिफेन्ड हुन्थ्यो तर अहिले डिफेन्ड छैन त्यही भएर वी गट आउटपोस्ट भनेको चाहिँ यस्तै नाइटहरू खतरा ठाउँमा बस्ने भनेको चाहिँ आउटपोस्ट हुन्छ र आउटपोस्टमा बेसिकली यो पाउनेहरू हुँदैन तर यसमा छ त्यही पनि आउटपोस्ट भनिदिइराखौँ यसलाई
So after this, of course, blackले खानै पर्छ किनभने त्यो knight त एकदमै strong छ. G takes on f5 and now knight d7. He goes for this move, I guess, or f6 यस्तो उस्तो केही गर्न लाग्यो. अनि blackले के गर्यो, I mean whiteले यतिखेर के गर्यो भन्दाखेरि, now look, everything is under control, but our rook is not doing anything. So to bring this rook in the attack, white just move the king to h1. Nice. यस्तो यस्तो आइडिया लाउनु पर्ने रहेछ नि त. It is obvious that black has suffered a plane आएको. It is obvious that black has suffered a fissure as he has built a pawn and h5 beside the blue position is covered. If therefore no surface that they can continue brutal fashion. Okay. After king h1, knight b6, because he has to get his piece in the defense, another over knight e2. White is slowly bringing his all the piece in the attack. So after d5, knight g3, doesn't care about this because खायो भने मजा आउँछ. h4, slowly. Now this knight has gone to h5 square from this, होइन त. Nice knight maneuver गरेछ यहाँनिर. After knight h5, queen d8. किन queen d8 गरेको थाहा छैन. I think he's trying to play something like bishop g5 was the idea. र bishop g5 मा पनि खाइदिइहाल्छ नि. किन गर्यो थाहा छैन. अनि यहाँनिर आएछ sacrifice. Knight takes on, sorry, knight takes on g7. ज्याउ लाग्न थालेर यस्तै हुन्छ ओपनिङ हेर्दा त माको कसम वाइल्ड ज्याउ लाग्छ. सो नाइट h5 मा क्वीन d8. यसमा नाइट g7 सेक्रिफाइस गरेछ. अब यसमा ब्ल्याकले चाहिँ गर्यो बिशप g5. बिशप g5 को सट्टा यदि किङले खाएको भए क्वीनले चेक, किङ g8, रुक g1. अब यस पछाडि बिशप f1 चेक कसरी रोक्छ त. त्यही भएर नाइट g7 इज अ नाइस थिङ. सो इफ ओपनिङ हामीले खेल्दाखेरि के बुझ्नुपर्ने रहेछ भन्नु मैले के बुझेँ भन्दाखेरि you need to be very sharp on tactics. Tactics चाहिँ तिमीले एकैछिनमा देखिहाल्नु पर्ने रहेछ. अनि मात्र इफ अलिकति एफेक्टिभ हुने रहेछ है त. सो किङ g7 गर्न मिल्यो. नाइट g7 मा he played bishop g5. After bishop g5, f4. We don't take this also किनभने खाँदाखेरि खान्छ, खाँदाखेरि खान्छ. अब के छ त. Of course we can take this, but then यो खाँदा नि हुन्छ or something like के छ. केही न केही त होला रुक एचेटहरू आउँछ भनेर होला. सो यो खासै राम्रो हुँदैन रहेछ व्हाइटको लागि. सो व्हाइटले सिम्पल के गर्यो भन्दाखेरि f4 पुशिङ दिस बिशप. f4 मा किङ इन्टु g7 गर्यो. मैले सोच्दैछु किङ g7 को सट्टा यहाँ गयो भने के हुन्छ भनेर. यहाँ गयो भने त ल्याङ पो हुने रहेछ. नाइटले यो खान्छ नि त. द्याट्स वाइ किङले g7 मा खायो. f इन्टु g5 गर्यो. पाउनले खायो. Queen f4. Of course, when attacking, we don't exchange the queen. Queen d6. Now queen h4. Rook h8. Fox f6 बाट check. King will go on g8. Queen ले e4 मा खाने. Queen d7 गयो. He's trying for something like this, I guess. Bishop f4. And we try to defend that. खाएपछि यहाँ. So after bishop f4, rook e8 and then queen d3. So 2 pawns down. अब ब्ल्याक के भयो भन्दा बेसिकली 2 pawns down भयो. And then black will surely lose the game. अब पुरै गेम चाहिँ दिएको छैन यहाँ हामीलाई. अब यतिको पोजिसन लागेपछि हामीले अफ कोर्स जित्नु पर्छ. सो फेरि हेरौँ एकचोटि. e4, e5, knight f3, d6, d4. He takes, we take, knight will attack, knight will defend, bishop e7, g3, castle, bishop g2, bishop g4, queen d2, queen here, h3, bishop d7. I think, oh, not castle, first g4. After g4, rook d8, castle, h5, f3, knight c6, knight f5, bishop f5, gf5.
Okay, knight d7, king to h1, bishop f8. No, not bishop f8. King h1 के छ फर्स्ट मुभ एकछिन हेरौँ. King h1 मा के भयो त मुभ? Okay, he tries to get his queen, so knight b6. Knight b6 मा we go for knight e2, d5, knight g3, h4, knight s5, queen d8, knight g7, bishop g5 आयो भने f4, takes मा takes मा यहाँ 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 यस पछाडि जित्नुपर्छ. After queen d7, first bishop f4, rook d8 यहाँ. So this is how you win. Gaming with Saurabh 2 वर्ष. 1900 to 2600 एपिक पुग्न अनलाइन कति टाइम लाग्छ? Not really 2 वर्ष. It depends है त. कतिको मेहनती छ मान्छे भनेर डिपेन्ड गर्छ. You can reach 2600 in 3 or 4 months also if you do like दिनभरि चेसलाई मात्र टाइम दियो भने त अफकोर्स पुगिहाल्छ नि. But then not more than 1-2 years त्यही हो. So this is how to play against e4, e5, knight f3, d6, d4 takes, knight f3, knight c6. bishop e7 गर्नु चाहिँ कसरी खेल्ने भनेर यहाँ देखाएको रहेछ. अब अर्कोमा हेर्यौँ. e4 हेत्तेरिका e4, e5, knight f3, d6, d4 takes, knight f6, knight c3, bishop e7, g3, d5 रहेछ त अर्को भेरिएसन. Instead of bishop g4, हामीले bishop g4 मा queen d2 हेरेका थियौँ. d5, what happens if we challenge in the center directly? Of course, we deny it. e5, knight g4 आएछ. Knight ले यहाँ खान. And black can also play knight d4. यसमा चाहिँ के गर्ने रहेछ भन्दाखेरि we take, we attack that, we support, we go castle, we take, we go bishop f4, we go queen f5, bishop e4, castle, queen f3. यसरी खेल्न सकिने रहेछ. यो चाहिँ एउटा गेम रहेछ. त्यो गेम पनि हेर्नुपर्छ भनेको, तर खासै यस पछाडि भनेको आफै प्लान बनाएर खेल्नु पर्ने हो. हेरौँ है त रेफरेन्समा के छ. c6 रहेछ, knight b3 रहेछ, queen e4 गएको रहेछ, रुक सेन्ट्रलाइज गर्नु, ब्रिटेनले डेभलप गर्दैछ. एकछिन है. यो खान मिल्दैन नि त केटा हो. खाएपछि एट द एन्ड हामीसँग बिचमा h7 रहेछ अनि रुकले खाने. ओके, सो यहाँ गएपछि नाइट d4 गयो, नाइट c5, बिशप c2 अफ कोर्स, क्वीन a6, b4, बिशप d5, क्वीन h5, g6, क्वीन h6, नाइट a6, रुक इन्टु e6. ओ माई गॉड, ट्याक्टिस हानेको रहेछ. रुक इन्टु e6, f इन्टु e6, बिशप इन्टु g6, अनि त्यस पछाडि बिशप इन्टु g6 पछाडि के छ? बिशप इन्टु g6 मै रिजाइन हान्दै रहेछ. किनभने आफ्टर दिस देयर इज नथिङ ब्ल्याक क्यान डु, लाइक चेक किङ हियर, किङ यहाँ गयो भने बिशप e5 जस्ट ओभर भइहाल्यो नि. यो त एभ्रिथिङ इज ओभर. ओके ब्रदर, बाई बाई. मजाले सुत्नु. मेरो पनि भोलि कलेज त छ यार. म त 12 बजी सुत्दिनँ. इट्स ओके. सो त्यही भएर नाइट e4 खासै राम्रो नमान्ने रहेछ. नाइट e4 मा किनभने टेक्स बिशप यहाँमा क्वीन यहाँ, क्यासलमा क्वीन टेक्स, बिशप यहाँ क्वीन यहाँ, टेक्स, क्यासल, क्वीन f3,
something like this. And the c6, knight b3, queen a4, rook f1 यसरी खेल्ने रहेछ. So but we are looking at knight g4, which is more forced, like he is attacking our pawn. So knight g4 गर्दा चाहिँ again we don't care and go bishop g2. दिनको 12 घण्टा प्र्याक्टिस गरौँ भने त नि 6 महिना मात्र होइन कि 3-4 महिनामै पुग्छ ब्रो. प्र्याक्टिस चाहिँ फेरि एफेक्टिभ गर्नु पर्यो. त्यो जे पाए त्यही हावा हेरेको हेरे एउटै हेरेको हेरे गर्नु भने ओपनिङ आउँछ, मिडल गेम आउँछ, इन गेम आउँछ. लाइक 12 घण्टा भनेको त इज नट अ जोक नि त यार. 4-3-12 होइन त 4 घण्टा ओपनिङ, 4 घण्टा मिडल गेम, 4 घण्टा इन गेम सकिएको नि. 12 घण्टा दिनको भनेपछि महिनाको 30 घण्टा भयो. 4-3-12 120 घण्टामा चेस त अनि कत्रो पम्प हुन्छ होला. Of course. So 4 months is enough if you practice for 12 hours a day. So bishop g2 ma, you will of course take it, and we go queen e2. Okay, queen e2 is the 9. Queen e2, knight equals c6. A weird position to say. At least, I mean, black king's knight has made 4 moves to interrupt c6. Black को यहाँ को knight चाहिँ 4 move लाएर यहाँ पुग्यो अरे. त्यही भएर weird position भनेको छु. So यसमा we just go bishop e3. White is a pawn down, but he is sure to regain it when he is leading development. Will give a significant advantage. So after this castle को सट्टा if bishop e6 गरेको भए चाहिँ we go long castle, knight into d4, bishop into d4, castle, knight into d5, bishop d5, queen e5. Ah, nice move. Bishop f6, queen d5. So this is one trick. Another long castle. Bishop e6 गर्दा we go long castle. Yeah, we go long castle. Knight takes on d4, bishop takes on d4, castle, bishop here. यस्तै भएपछि it's kind of I mean we are kind of better भनौँ न after this. 3 दिन छ, but then we have double bishop advantage. यतिमा फोकस गरेर पुग्छ. but the main thing is brother, you have to play है त. तिमीले अनलाइनमा एटलिस्ट दिनको एउटा ऱ्यापिड गेम खेलेर एनालाइज चाहिँ गर्नुपर्छ. त्यति गऱ्यो भने धेरै इम्प्रुभ हुन्छ 4 महिनामा. दिनको एउटा ऱ्यापिड गेम खेल्यो भने यु हेभ टु थिङ्क. म जस्तो यस्तो चाहिँ पाते ब्लिच खेलेर मात्र हुँदैन. सो द्याट्स आई एम अल्सो लर्निङ होइन. म त्यस्तो वाइल्ड रेटिङ बनाउनु त मन छैन, तर सम डिसेन्ट रेटिङ मेन्टेन गर्न पनि ओपनिङ चाहिने रहेछ कि. फेरि ग्रिन अन हो अरे. ग्रिन अन त होइन, त्यही यसो ओपनिङ हेरिदिएको मात्र हो. 15+10 but 30+30 क्लासिकल खेल्ने टाइम छ भने त अफकोर्स गो फर इट. अझ ओभर द बोर्ड खेल्ने टाइम छ भने गो फर इट. बोर्डमा खेलेको भने एकदम एफेक्टिभ हुन्छ, स्क्रिनमा खेलेको भने. ग्रिन्ड होइन, गरिन्ड. bishop d4 मा क्यासल, knight d5, bishop d5 and queen e5 पछाडि we are just better. So that's why after knight d4 गरेन अरे, suppose he goes for castle also, then knight d6, f e6, knight d5, e d5, bishop into d5, king h8, bishop c6. So after this black is losing हैन त. So that's why knight d4 नै यसमा बेस्ट रहेछ. Knight d4, bishop d4, castle मा we just take the pawn हैन. थर्ड सेमिस्टर हो, म फर्स्ट इयर त होइन. सो बेसिकली थर्ड सेमिस्टर भनेको सेकेन्ड इयर होला हैन. सो के हुँदो रहेछ भन्दाखेरि e4, e5, knight f3, d6, d4, takes, knight f3, knight c6, bishop e7, g3, if d5, then we go e5, knight g5, knight e4 गऱ्यो भने of course this move, and then castle takes here, takes, castle, and something like queen f3. And after knight g5, I mean knight g4 attacking that pawn,
we just ignore that, and if it takes, then we go attack the knight. If he goes here, then we go defend our knight, and he goes for castle. Castle को सट्टा यदि यसले bishop e6 गरेपछि के गर्ने थियो भन्दाखेरि we go long castle. Now there are two moves, either knight d4 or castle. So castle गर्दा त knight takes, here takes. Right now एउटा pawn पनि अफ छौँ हामी, and also we are threatening that also हाम्रो double bishop again छँदैछ. So यसमा knight into d4 गर्दा चाहिँ bishop d4, अब castle गर्दा again this tactics, हैन त. So that's why black decided to go castle anyway. सुरुमै castle गर्न खोज्छ है त blackले चाहिँ. यसमा चाहिँ again there is something like knight d5, he will take, he will give a check, we will capture it, and then queen takes on d4, c3, and then queen c5, and then knight d5 again, and now bishop e6. Black is almost but not quite equal, and this highlights the difference between groveling and having an easy draw. Okay, b4, so attacking the queen. This is called counter attack. 1900 छ भनेपछि if you are 1900 त्यसो भए के भन्छ इन्ड गेम र ओपनिङमा एकदम ध्यान दिनुपर्छ, एन्ड मिडल गेम आइडियाजहरु. आई थिंक यु शुड स्टार्ट स्टडिङ गेम्स है त 1900 हो भने, किनभने गेम्स स्टडी गर्दाखेरि वी गेट ओपनिङ अल्सो, मिडल गेम आइडिया पनि, इन्ड गेम पनि. लाइकवाइज वी आर डुइङ हियर. कसरी जितिरहेछ भनेर हेर्दैछौँ नि त हामी. So e4 मा e5, knight f3 मा d6, d4, he takes, we take, knight f6 attacking the pawn, we defend. He goes bishop e7, we go g3, he goes d5, we go push the pawn, knight here, bishop to here, knight ले खान्छ, queen e2, knight here जान्छ, bishop e3, and he decide to go castle. We play knight d5, he play knight d4, bishop takes, bishop e4, he plays something like knight b4, rook g8 आयो भने के हुन्छ, bishop e3 आउँछ. कुन कलेजमा हो, ट्युब हो र अरे? यस, आई एम currently studying in Lalitpur NIST college. So knight d4 ma, he will take with the queen, attacking our knight, we will go c3, he will take queen c5, we will play knight d5, bishop e6, we will play b4, and then queen ले त यो बचाइराख्नु पर्छ, त्यही भएर queen d6 जान्छ. Now we go rook d1, not long castle है त, किनभने खासै राम्रो छैन king यतापट्टि. So king has to be here. So bishop d5, bishop into d5, queen b6, and long castle, and then f5, rook f को rook e1. White ignores his queen side attack, हैन त. White ले चाहिँ black को queen side attack लाई इग्नोर गर्यो. So rook f1 मा c6 गर्यो black. c6 को सट्टा यतिले खान खोजेको भए तिमीलाई हिमालयन चेस कोचिङ गर्छौ रे? या अफ कोर्स. हैन, मेन कोच त हाम्रो रिजेन्द्र सर हो, तर आई एम अल्सो एसिस्टेन्ट कोच भनौँ न है त. सो मेन कोच चाहिँ रिजेन्द्र सर हो, अनि म पनि सिकाउँछु त्यहाँ सिकाउन चाहिँ. सो रुक एफ e1 गरौँ. व्हाइट इग्नोर्स हिज ओपोनेन्टको डेमोन्स्ट्रेसन, आई मिन क्वीन साइडको एट्याक. सो यसमा रुक e1 गर्दाखेरि c6 गरौँ ब्ल्याकले. c6 को सट्टा इफ पाउन खाएको भए चाहिँ के हुन्थ्यो त? बिशप f7, ब्रिलियन्ट मुभ आउँथ्यो. लाइक रुक f7 गर्दाखेरि रुक d8 बाट चेक, रुक f8 जान्छ, रुकले खान्छ, किङले खान्छ, क्वीनले चेक, डाइरेक्ट मेट भइरहेछ चाहिँ, क्वीनले मेट. सो रुक बिशप f7 मा इफ किङ h8, रुक d8 त्यही पनि, किनभने खायो भने त मेट छ हैन. सो रुक d8 मा नाइट c6 जान्छ, नाइट c6 मा रुकले 8, रुकले 8, एगेन त्यही हैन त. र अर्को भनेको बिशप f7 मा यदि किङले खायो भने चाहिँ के गर्ने?
क्वीन c4 रहेछ है त क्वीन c4 चेक किङ has to go on f6 किनभने किङ g6 गयो भने अगेन क्वीन e6 किङ f6 जाँदाखेरि के हुन्छ क्वीनले f4 बाट चेक now king g6 is forced now you can just take the rook and then we are winning हैन त किनभने यसको नाइट र रुक छ हामीसँग एक्सचेन्ज अफ छ so we are just winning here so this is what will happen if you play this we are threatening this है त so rook f1 को आइडिया भनेको now we are threatening this and here that's why c6 is played so that rook d8 is no longer possible so c6 गर्दा चाहिँ के रहेछ भन्दा उहीको bishop b3 a b4 queen e7 threatening this knight a6 rook e5 I mean rook e5 rook e5 going for rook s5 and then b takes on c3 rook d7 again rook d7 at 3 कहाँ गयो rook d7 again attacking हैन त attacking everything queen b4 आयो queen एक्सचेन्ज गर्नु खोज्यो queen b4 को सट्टा यदि knight b4 आएको भए चाहिँ के हुन्थ्यो रहेछ भन्दाखेरि bishop f7 king h8 rook s5 c2 rook s7 king s7 mate so that's why queen b4 आयो queen एक्सचेन्ज गर्नु खोज्छ है if you try to exchange the queen then also get bishop f7 king h8 of course and now queen g5 queen g5 मा h6 गरो h6 सट्टा if c2 गरेको भए चाहिँ के हुन्थ्यो bishop c4 c1 is equal to queen into c1 but now c1 queen नगरेको भए चाहिँ के हुन्थ्यो फर एक्जाम्पल रुक यहाँ जाँदा खाइदिने रहेछ क्वीन यहाँ जाँदा मेटै हुने रहेछ so we are threatening that mate okay so that's why c2 is not possible so queen g5 को जाँदाखेरि simple h6 आयो h6 मा we again move our queen there queen ले b2 गर्ने रहेछ rook s5 जाने slowly we are attacking queen ले check king will go on g2 knight on b4 rook d1 very nice move queen ले डिफ्लेक्ट आनो अब क्वीन कहाँ जान्छ त क्वीन c2 गयो क्वीन c2 मा rook into h6 3 into h6 queen f6 check king h7 rook d7 after rook d7 queen e4 बाट check king h3 there is nothing to be done to prevent a killer discovery attack like this or this and then the king is gone so this is how you play against knight g4 रहेछ है त हामीले के हेर्यौं अहिले e4 e5 knight f3 d6 d4 takes knight f6 knight here knight f6 मा knight there and then bishop e7 g3 d5 d5 मा e5 knight यहाँ bishop यहाँ खान्छ क्वीनले अट्याक गर्ने यहाँ जान्छ बिशपले डिफेन्ड गर्ने and then he plays something like castle नगरिकिन यदि यसले के गर्न खोज्यो बिशप e6 गरे भए के हुन्थ्यो we go long castle so that's why ले just castle गर्यो castle गर्दाखेरि we play knight d5 we play knight d4 bishop d4 bishop d4 bishop d4 check knight ले खान्छ क्वीनले खान्छ यहाँ यहाँ अनि knight d5 अनि bishop e6 b4 queen d6 अनि rook d1 bishop d5 अनि आउँछ a5 वाला no first queen b6 castle अनि a5 now we play rook there किनभने खायो भने bishop f7 हुन्छ खान मिलेन rook यहाँ so that's why c6 c6 मा हामी के गर्ने bishop b3 जाने a into b4 गर्छ queen e7 जाने knight a6 गर्छ rook e5 जाने rook s5 जानको लागि so after rook e5 you will play something like
b takes on c3 and rook d7, and after that queen will move on b4, bishop f7, king here, here. So after this, this, and then queen b2, rook h5, queen c1 check, king here, knight b4, rook d1 to deflect this king, I mean queen. Rook d1 ma queen c2, check, takes, check, king here, and here. So after this, white is winning. But what will happen if we go here? Then we have a check and a king here जान्छ अनि मेट्छ. So that's why that is also not possible. So after this, white is winning. So हामीले के हेरेको छौँ भन्दा अहिलेसम्म, so how to play with bishop e7 हेर्यौँ हामीले एउटा हैन, अनि how to play with bishop e7 and bishop g4 हेर्यौँ, bishop e7 and knight g4 हेर्यौँ after d5, and then हामीले हेरौँ डाइरेक्ट knight b7 मा g4, knight b7 कस्तो हुन्छ e4 d6 बाट खेलाएर हेर्ने हो, d4 knight f6, knight here e5, knight f3, for example knight d7, g4 takes here, rook here, bishop here, pawn here, त्यस पछाडि भनेको bishop develop of course c6 takes, queen d3 मा यो आउँदा bishop f7, king f7, queen c4 बाट check, king e7, knight s5, knight b6, knight z बाट check, king goes to e8, bishop goes on b6, knight goes on यो अनि यो हैन, bishop c5 मा long castle. So यो थियो हैन the variation. So this was the whole variation. So अब अर्को हामीले के लर्न गरेका थियौं भन्दाखेरि e4 e5 knight f3 d4 takes यहाँ bishop e7 गरेका थियौं, bishop e7 मा g3 castle, bishop g2, bishop g4 आयो. यस्तो हुँदा के गर्यौं भन्दाखेरि यस्तो गर्दा हामी queen d2 यसरी यसरी g4 गरेर अट्याक हानेर किङ साइडमा मस्त खेल्ने भनेर हेर्यौं. Another line भनेको हामीले के हेर्यौं भन्दा e4 e5 मा डाइरेक्ट d5 गयो भने कसरी खेल्ने, यसरी यसरी, सो काइन्ड अफ सेन्टरतिर अट्याक हानेर पुरै ब्ल्याकलाई खासै चान्सै नदिकिन यसरी अट्याक हान्ने हेरेर खेल्यौं हैन त. So now let's move to another game which is Petroff defense. Okay. So Philidor defense को लागि त्यति दिएको रहेछ नि, खासै धेरै दिएर रहेछ. Okay. So यसमा Philidor defense मा के भने रहेछ भन्दा d4 e into d4 knight d4 knight f6. यसमा g6 मा चाहिँ will play like bishop e3, like bishop g2 and queen d2, and then knight c6, and then something like long castle or f3, like long castle and then long castle, and then something like bishop or where, yeah, knight d4, bishop d4, bishop e6. यसरी यो चाहिँ कतिखेर हेर्ने रहेछ भन्दा हामी when we learn something like brick and then Sicilian. Okay, not right now. So this is all about Philidor defense. And another thing is that now what we have is e4, e5, knight f3, knight f6. Now this is called Philidor defense. Philidor defense सँग कसरी खेल्ने त भनेर हेरौँ अब. This is a boring, torchit opening line used at highest level to neutralize the advantage of the first move. Unfortunately, you will also occasionally meet it in your games as an ordinary player. So यसमा कतिवटा गेम दिएको छ Philidor, I mean
पेट्रोफमा दुईटा मात्र गेम दिएको रहेछ। सो ओके, आज हामी दुईटा मात्र गेम हेर्छौँ, खासै धेरै हेर्दिनँ। पेट्रोफको है त। सो what we are going to look at it is e4 e5 knight f3 knight f6. So this is the Petrov and the e4 e5 knight f3 knight f6 knight into e5 d6 like knight into e4 गऱ्यो भने चाहिँ queen e2. अब के गर्ने त, यो त अलिकति ल्याङ हुन्छ. So after d5 or f5, like what to do, queen e7 and then queen takes here, then d6 and then d4 यसरी खेल्ने रहेछ. यो पनि एउटा लाइन चाहिँ रहेछ. But then most of the time we'll face d6. After d6 we just go knight f3, he will take that and we go knight c3. A long time ago, world champion Capablanca played this move. Okay, in his eyes, black lost at least one tempo with knight f6 and knight e4, and so deserved to be punished. Well, that is the spirit behind 5 knight c3. White intends to prove 2 knight f6 is a mistake by going straight for the jugular. So white is challenging the knight. So here knight takes c3 is played. Instead, black don't need to cover after d5, queen e2. So you cannot maintain the knight in the center. And the alternative knight f6 चाहिँ हामी अर्को गेममा हेर्छौँ है त. So that's why knight c3. Here white just black just play knight takes on c3. After that we'll just take it. So Philidor भन्नाले Petrov e4 e5 knight f3 मा knight f6 आउँदाखेरि we just take. After d6 we just go here, knight takes, knight c3, and now knight f6 will be examined in the next game. But now let's look at the knight c3 variation. After knight c3 we play d takes on c3. As our plan के हो यसमा, bishop e3, queen d2 and then long castle. So after this move, black will develop the piece of course, and now bishop e3. So much a weird decision because white can always play bishop f4. Yeah? Instead of this move, white can always play bishop f4. Bishop f4 is also 9. Like the best player are learning towards bishop f4 to make it hard for black to employ knight c6 and 95 response. Not, it doesn't matter good. Black must put in okay. So bishop f4 गरेको भए चाहिँ यो पनि अहिले पपुलर हुँदैछ अरे. यसको आइडिया भनेको चाहिँ यो र योलाई हल्का स्टप गर्न खोजेको अरे, स्टपै त गर्दैन. So after bishop e7, what will happen is we just go bishop e3 and then knight d7 गर्छ. A less committal way to get the knight out. आफै भन्छु करियर बनाउन मिल्दैन चेसमा, अनि रातभर चेस किन. यस्तो हो नि त, चेसमा करियर बनाउन मिल्दैन तर राति भनेको अब अहिले के गरिन्छ भन्दाखेरि 12 बजेसम्म यतिकै रिल हेर्दै बसिन्छ, कि त युट्युब चलाइन्छ कि त फोन चलाइन्छ, हल्का ल्याङ हुन्छ होइन. सो वाइ नट लर्न क्या. अनि मैले त फेरि म त इफो यतिकै हेर्न मन लागिरहेको थियो, मैले मात्र हेरेर के गर्नु भन्दा वाइ नट स्ट्रिम होइन त. स्ट्रिम भनेको एउटा कन्टेन्ट पनि भयो, एन्ड देन वी अल्सो लर्न समथिङ. त्यही भएर चाहिँ मैले गरेको. त्यस्तो करियरै बनाउनु लागि होइन, जस्ट प्यासन. रमाइलो लाग्छ चेस खेल्न, त्यही हो. र ओपनिङ हेर्दा झ्याउ लाग्छ, म हानेछु, तर रमाइलो चाहिँ रमाइलो हुन्छ है आएपछि. त्यही हो है त, नट फर करियर गाइज. नाइट d7 को सट्टा इफ नाइट c6 गरेको चाहिँ के हुन्थ्यो त भन्दाखेरि वी कन्टिन्यू आवर प्लान, क्वीन d2, bishop e6, long castle anyway, black can't capture an a2, like bishop a2 गऱ्यो भने b3 आउँछ नि त. So that's why
And after castle, white play queen, black also play queen d7, hoping for castle. So h4, and then h6, and then king will go on b1, and then long castle. So knight d4, knight takes on d4, bishop takes on d4, h go rook g8, h5. So this is how the game went in Adams versus Nielsen in 2005. Black has able an attack on his king by castling queen side, but white has space advantage on the king side, which Adams later increased with f3 and then g4. Played like that. मेरो मिडल गेममा राम्रो छ तर चेकमेट गर्नै आउन्न. आज मसँग 3 वटा त क्विन थियो र पन र किङ मात्र थियो, त्यही पनि चेक गर्न आएन, ड्र भयो अरे. ल त्यस्तो हो. त्यसो भए त देयर आर लट अफ भिडियोज आउट देयर इन युट्युब क्या कसरी चेकमेट गर्ने, यो पिसले त्यो हेर्दा हुन्छ त ब्रो. अनि यो त त्यसो भए तिमी अहिले यो भिडियो नहेर, तिमी यो भिडियो पछि हेर्नु, कामै छैन अहिले हेरेर. अहिले त तिमीले बेसिकहरू हेर्ने, युट्युबमा धेरै च्यानलहरूले बेसिक सिकाएको छ, त्यो हेरिदिने हो. इजी. ओके. Okay. So this is what will happen after knight c6, like queen d2 version, then bishop e6, and then long castle, and then long castle, and after queen d2, h4, h6, like king d1, and then long castle, and then knight d4, bishop d4, h4 rook g8, and then h5, and then f3 g4. So after knight d7, also we follow the same thing, queen d2, knight e5, long castle. White doesn't care about the structure, किनभने हाम्रै यो like attacking fine छ हैन त. Straightforward, power and easy to remember play by white. One is king to get his king side pawn ruling, especially black played castle and bishop e6 will be king b1, bishop e2, knight d4. Like for example, black ले के गर्यो भन्दाखेरि blackले यदि bishop e6 or castle गर्यो भने what we can do is we can play bishop, king यहाँ, bishop यहाँ, knight to d4 and then f. त्यसरी खेल्न सक्ने रहेछौँ. And then h4 h5 गरेर पनि. Note the extra pawn, c3 pawn adds another layer of defense for the white king. Okay. So white को यो pawnले अझै हाम्रो किङलाई सेफ्टी दिइराछ है त. So it is good for us. त्यस्तो ब्याड छैन डबल पाउन. इन गेमसम्मको लागि टाइम नै रहन्न. चेकमेट गर्न हेर्न पर्छ, अलि सोच्न पर्छ नि कि टाइम आउट कि ड्र हुन्छ अरे. चेकमेट इफ यु लर्न द टेक्निक देन त्यस्तो टाइम दिनु पर्दैन नि चेकमेट गर्नको लागि. चेकमेट भनेको एउटा ट्रिक हो हैन, कसरी गर्ने भनेर. इफ यु नो द ट्रिक देन यु विल अफ कोर्स मास्टर इट. तर ट्रिक त्यस्तो डिप पनि छैन, त्यस्तो हार्ड पनि छैन, एकदम इजी ट्रिक हो. एन्ड इफ यु लर्न वान टाइम, त्यसो भए तिमी 1 मिनेटभित्र पनि चेकमेट गर्न सक्छौ सबलाई. सो द्याट इज गुड है त चेकमेटको बारेमा चाहिँ. For example, if black put his bishop on f6, it gaze doesn't beat b2. Okay. For example, यतिखेर bishop f6 गर्यो भने चाहिँ b2 सम्म आइपुग्दैन. So that's why c3 यो दुईटा पाउन एकदमै राम्रो छ है त व्हाइटको लागि. So now long castle-मा blackले simple knight f3 गर्यो. Having spent 3 moves to exchange kingside knight for king's knight for a knight that has moved once. Black now performs the same trick with his queen's knight. He hopes that by splitting up the white pawns, it prevents the type of pawn shown described in the previous note. However, white is able to exploit the resulting open g5. Yeah, त्यही भनिरहेको थियो. अघि हामीले के सोचिरहेको थियौँ भन्दाखेरि f3 g4 h4 त्यस्तो केही एडभान्सहरू. But after this move, now हाम्रो plan change भयो. This. So g into f3 and castle गर्यो अझ. यस्तो ओपन छ अब castle. A classic example into attack. More solid was bishop f6. As said, bishop f6 was better. But right now he played castle, which is very bad. Castle-मा
we go h4, we try to attack. Okay, h4 मा गर्छ bishop e6 and then again h5. Now bishop f6. Now rook g1, we bring the queen to the attack, I mean piece to the attack. यस्तो बुझ्नुपर्ने कुरा केही छैन. Queen to d7, I mean connecting the rook अनि queenलाई यता यता लाने possibility है त यहाँ or यता. So now bishop h6. अब यो हेर्ने पिन खानु मिलेन नि त्यसले. So bishop h6, it's almost too easy. Threat is bishop g7 and bishop d7 h6. So threat थियो त्यसमा त्यही भएर g6 गर्नै पर्छ. Now again bishop d3. What can be bought of यो कुन tactic हो, name के हो अरे? यो tactic हैन नि, we are learning the opening. Okay, we are just learning the opening. This is not the tactics. So after bishop d3, अब हाम्रो threat भनेको simple छ, takes and sacrifice. I think sacrifice गर्नु मिल्छ जस्तो लाग्छ. Then taking this also, bringing everything also. So okay, bishop d3, bishop f5 गरेर again mistake. Back complete is planned to extend the right side but loses at once. Queen f4 यसमा. Queen f4 गर्नु चाहिँ सक्यो किनभने if it takes then mate भइहाल्छ. And then बित्तिकै अब के गर्छ? Like king, this is possible. After that, okay, यो गर्ने बित्तिकै यो and सक्यो भने यो खानु मिल्यो. Bishop f5 also anything. This is winning किनभने we have a त्यसको नाम tactics हैन, opening को नाम भन्नु. This is called Petroff defense. Okay, Petroff defense भनेको चाहिँ के भन्दा e4 e5 knight f3 knight f6. We are looking at that. Will you come under 2000 tournament? फेरि थाहा पनि यार ब्रदर, आउँछु कि आउँदिन, खेल्छु होला I guess, काम केही भएन भने. So okay, let's look at again e4 मा e5 knight f3 मा knight f6 we take d6 knight यहाँ यसले खान्छ, we go knight c3. अब knight f6 अर्को लाइनमा. So knight ले खाँदा d ले खाने, प्लान सिम्पल छ, इजी रहेछ यार पेट्रोफ खेल्न पनि. So d ले खाने. After bishop e7 we go bishop e3. After he goes for knight d7, knight c6 पनि गर्न मिल्छ, but then the idea is the same. Bishop e6 long castle, and then again queen d7 h4 h6. I think king b1, yeah, castle, knight d4 bishop d4, look at g8 h5. Now f3 g4 त्यसरी खेल्ने. Now if knight d7, again the idea is same. Queen here, knight d5 long castle, knight takes, pawn takes. Now castle गर्यो भने चाहिँ मिस्टेक. Castle को सट्टा bishop f6 गरेको भए अलिकति राम्रो हुन्थ्यो. But then also we'll develop our bishop, अब connect, I mean रुकहरु connect भइहाल्यो. But right now we have to prove something है त, किनभने हाम्रो दुईटा डबल पाउन छ. So हामीले मिडल गेममै केही चाहिँ प्रुभ गर्नुपर्छ. अब his king is in the center right now. So हामीले रुकहरु यताबाट ल्याएर अट्याक पनि गर्न मिल्यो, or हामीले h5 h5 गर्न मिल्यो if castle हैन त. So after he castle, we can just play h4, bishop e6 h5, no, h4, bishop e6 मा h5, bishop f6 मा rook g1, queen d7 मा bishop f6 गर्नु, queen यहाँ, bishop again, अब bishop f5 मा queen f4 and just resign. बेस्ट ओपनिङ के होला जसलाई डिफेन्ड गर्न लास्टै गाह्रो हुन्छ. या व्हाइटले अट्याक हान्ने त अफ कोर्स किङ्स गैम्बिटै हो. डिफरेन्स पर्छ र व्हाइट र ब्ल्याकले त अफ कोर्स परिहाल्छ नि. व्हाइट इज स्लाइटली बेटर अलवेज है त. सो दिस इज हाउ यु प्ले अगेन्स्ट पेट्रोफ. आफ्टर e4 e5 knight f3 knight f6 takes d6 knight यहाँ takes knight c3 takes. यसरी खेल्दाखेरि हाम्रो आइडिया भनेको त्यो. Now let's look at the game where he played like e4 e5 knight f3 knight f6 takes d6 यहाँ takes knight c3 knight f6.
नाइट F6 गरौँ भने चाहिँ के आइडिया के रहेछ भन्दा ब्ल्याकको ब्ल्याक इज ट्राइङ टु किप एभ्रिथिङ सेफ होइन नाइट यहाँ गयो अब अरू ओपनिङ जस्तो खेल्न आँटेको अरे क्या नाइट ब्ल्याकले चाहिँ किनभने नाइट इज स्टिल हियर किङ साइड डिफेन्ड गर्नको लागि यसँग नाइट छ त्यसरी ब्ल्याक प्लेज d5 at some point and then create a familiar position. But now what will black lose is black is losing another tempo होइन त ब्ल्याकले कतिवटा टेम्पो लुज गरिसक्यो नाइटसँग एउटा मुभ त डेभलप गर्न लायो अर्को मुभ खान लायो अर्को मुभ ब्याक गर्न लायो होइन त सो वी जस्ट प्ले d4 यसमा चाहिँ d4 गर्ने रहेछ कन्ट्रोल द सेन्टर आफ्टर बिशप e7 we play bishop g5 भाई मैं तो d4 प्लेयर हूँ आपकी रेटिंग क्या है मेरा रेटिंग फिडे में वही 1800 समथिङ अराउन्ड द्याट भिडियोहरूमा कसरी डिसाइड गर्छ त कसले व्हाइट लिन्छ अनि ब्ल्याक कसले लिन्छ भन्दा त्यो त अब एउटा सफ्टवेयर हुन्छ सफ्टवेयरले पेयरिङ गराउँछ आफै है त अब यो लाइनमा चाहिँ हामीले के गर्ने रहेछ भन्दाखेरि बिशप g5 गरेर खेल्ने रहेछ किनभने नाइट इज हियर सो द्याट्स अ वी ट्राई टु डु समथिङ दियर सो द्याट्स यसमा बिशप g5 इज द लाइन किनभने यसमा बिशप e3 गरेर खासै काम छैन हैन द pawn is here and the bishop is just looking like a pawn so here bishop g5 after bishop g5 castle now again the same thing queen d2 c6 and now यसमा चाहिँ के गरेको रहेछ भन्दाखेरि what is white trying I mean black trying to do is black is trying to create this maneuver with the knight e6 मा आउनको लागि है त c6 को आइडिया चाहिँ knight a6 knight c7 and knight e6 रहेछ so but then we just go bishop d3 knight a6 and now white played a3 such a move has to be नाइस क्वीन साइड क्यासल गर्ने आजसम्म सोचेको थिइनँ यार मैले यो अगाडि त्यही त मैले पनि खासै अब यस्तो आइडिया त थिएन तर यो यस्तो पोजिसन हेर्दा चाहिँ अब चाहिँ इफोमा धेरै इम्प्रुभ हुन्छ जस्तो छ किनभने अलवेज वी आर ट्राइङ टु एट्याक ब्ल्याक अनि लङ क्यासल इज अलवेज अप्सन जस्तो लाग्न थाल्यो अब चाहिँ मलाई a3 नाउ a3 को आइडिया चाहिँ के रहेछ भन्दाखेरि वी ट्राई टु एक्सपाउन्ड अन b4 है त right now we can do long castle also or short castle also that's a a3 को आइडिया भनेको stopping knight b4 stop also and also b4 खेल्नको लागि so after a3 knight b4 yeah a3 को मेन आइडिया चाहिँ के रहेछ भन्दाखेरि यु स्टप गर्ने एउटा किनभने नाइट d5 मा एकदमै राम्रो आउटपोस्ट हुन्छ र अर्को भनेको we can play b4 at some point so knight a6 मा अब why not bishop a6 भन्ने रहेछ bishop a6 गर्दा चाहिँ के हुने रहेछ भन्दाखेरि note that bishop a6 is extremely wrong even though black को pawn डबल हुन्छ यसले चाहिँ के हुँदैछ हाम्रो स्ट्रङ बिशप मात्र जाने होइन यसमा चाहिँ के पनि हुँदो रहेछ भन्दाखेरि ब्ल्याक गट अ ओपन बी फाइल सो नाउ ही गट समथिङ फर द्याट मतलब बिगिनर ओपनिङ नै आउन कि कहिले नाइटले रुख उडाइदिन्छ एउटा ओपनिङ लिएर खेल्नको लागि सोधेको हो अरे इफ यु आर बिगिनर आई विल से ओपनिङमा फोकस नगर ब्रदर जस्ट सल्भ सम ट्याक्टिक्स इन गेमतिर अहिले गर्ने ओपनिङ भनेको वेन यु बिकेम समथिङ लाइक कति 1600 1700 अनलाइनमा त्यस पछाडि ओपनिङ हल्का हेर्न थाल्दा हुन्छ ओपनिङ त्यस्तो वाइल्ड चाहिँदैन कतिखेर पनि ओपनिङ भनेको वेन यु आर प्लेइङ स्ट्रङ फिडे अनि त्यस पछाडि मात्र नेपाली प्लेयरहरूसँग त खासै ओपनिङै चाहिँदैन यु जस्ट हेभ टु बी सम आइडिया I mean, you just have to know some idea and then done.
So bishop a6 is wrong. Guys, if you haven't liked the stream, then like the stream la. Like चाहिँ हान एकटा हो. Dang dang like हान त ल. बडाङ like हान. त्यही हो गर्ने. So that is the thing. After bishop a6, rook b हटाएर खेल्छ ब्ल्याकले, त्यही भएर यो bishop a6 रङ हुन्छ है. So a3 त्यसको लागि a3 गरेको. a3 मा black go for the plan, knight c7 अनि यहाँ जानको लागि हैन. So here white tries long castle again. यसको आइडिया भनेको developing the rook in the center. Yeah, Sazal, yeah, that's the point. तर ब्ल्याक यो बिसप किङ यहाँ भएर स्ट्रङ भएको होइन नि त फेरि. दिस बिसप इज अट्याकिङ दिस डायगोनल, त्यही भएर स्ट्रङ हो नि. यो बिसपले पनि यहाँ भएको भए यो पनि स्ट्रङ हुन्थ्यो नि त होइन त. किङ यहाँ भएर होइन नि त. तिम्रो आइडिया पनि सम्झिने आइडिया चाहिँ ठिकै हो तर नट द्याट है त. h6 बिसप h4 नाइट e8 बिसप इन्टु e7 होला d7 होइन. बिसप d7 क्विन e7 पछि क्विन एक्सचेन्ज गर्दा ठिक होला कि नाइट विथ वाइट. अहिले यतिखेर आई थिङ्क लुक अब त्यसमा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि यु हेभ डन लङ क्यासल. लङ क्यासलको मेन अब्जेक्टिभ के हो अहिलेको पोजिसनमा? लाइक इन विच बिसप ए6 को पोजिसनमा यसमा अर वाट? अब कतिखेर भनेको मैले बुझेँ तर यतिखेर चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि वी हेभ डन लङ क्यासल टु डु एट्याक. त्यही भएर यसमा भनेको बिसप एक्सचेन्ज अफकोर्स त्यो हुँदाखेरि त केही हुँदैन खासै, किनभने यसकै डिफेन्डिङ पिस जान्छ है. तर क्विन अहिले एक्सचेन्ज गर्नु हुँदैन क्या हामीले, किनभने वी आर ट्राइङ टु एट्याक. सो द्याट्स वाइ वी डोन्ट एक्सचेन्ज द क्विन. सो आई थिङ्क त्यो खासै एफेक्टिभ हुन्छ जस्तो लाग्दैन वाइटलाई. So castleमा ब्ल्याकले गर्यो bishop g4, which is the mistake. This game was played at the end of the long grilling tournament. Black was only playing for pride, as they say, whereas white has the wonderful initiative of leading a win to place them perfect. It is therefore no wonder that Melbourne showed most energy. Instead, 11 number b5, b5 followed by a5 or rook b8 will be generate some queenside counter play. White will respond with 12 number knight e4 or the bold 12 number h4. White can play either. Like when one side is attacking king on king side, another player should always attack on the opposite side, either on queen side or on the center. So that's why they got here. So this is but then black played here bishop g4, which is kind of a mistake. Kina mistake after s3 we got a tempo with also this. है त. अब ब्ल्याकले खानुपर्छ, खाँदाखेरि फेरि कसरी टेम्पो आयो जिफो त गर्न पाएन हुन्छ होला. तर आफ्टर बिसप f3 पाउन f3 नाउ अगेन लाइक इन द प्रिभियस गेम एट्याकिङ लाइन खुलो है त. किङ मिडलमा हुँदाखेरि विथ चेक आउँछ नि त. त्यो टाइममा क्विन एक्सचेन्ज गर्दा ठिक होला कि नाइटले ब्लक गर्दा? किङ मिडलमा हुँदा भनेपछि प्रोले कतिखेर भनेको भन्दाखेरि यतिखेर a3 मा h6 आई मिन या h6 बिसप h4 एन्ड नाइट हेर्दैन त. h6 बिसप h4 नाइट हेर्नु एकछिन. if h6 then I guess yeah, why not taking this? Yeah, we can just sacrifice our bishop also because knight h7 only possible छैन. We are threatening this also and we haven't castle, so we can go long castle and play h4 also हैन त. So I think this is good right? Sacrificing the bishop is good. What do you think?
मलाई चाहिँ यो लाग्यो केटा हो, मलाई चाहिँ यो लाग्यो, किन हो किन हो। ओके एनिवे डी3 भन्दा अगाडि नि मिल्छ h6, के डी3 भन्दा अगाडि, बिसप डी3 भन्दा अगाडि, क्वीन डी2 मा। ओके यतिखेर h6 गर्दाखेरि we can play bishop h4 and then knight यहाँनिर भनेको knight e8, यसमा त अनि टेक्स क्वीन टेक्स अनि बिशप e2 आइहाल्छ नि त्यसो भए त। अब अघि पो गएको थियो यहाँनिर, बट राइट नाउ बिशप यहाँ। क्यान यू एक्सप्लेन कार्लसबर्ग पाउन्ड स्ट्रक्चर नेक्स्ट लाइभ? सचल अहिले हामी e4 स्टार्ट गर्दैछौँ। सो अब e4 स्टार्ट गरेर सकौँ अनि त्यसबाट स्ट्रक्चरतिर आउँ न ल। ओके हुन्छ त्यस्तो गर्दा। होइन होइन यसमा बिशप h पनि आउने हो, बिशप h पाउने होइन र। नेक्स्ट लाइभ कहाँ सकिन्छ त्यो भर्खर अहिले हामीले के गर्दैछौँ भन्दाखेरि वी आर जस्ट लर्निङ फिलिडो डिफेन्स हेऱ्यौँ हामीले, अहिले पेट्रोफ हेर्दैछौँ। अब हामीले इफोमा मेन भेरिएसन हेर्नै बाँकी छ, एन्ड देन सिसिलियनहरूमा कसरी खेल्ने हेर्नै बाँकी छ। सो नेक्स्ट लाइभमा त कहाँ पोसिबल हुन्छ त। सो ओके ओके केटा मलाई निन्दा लागिसक्यो कि अब एकचोटि सर हेरिदिउँ पेट्रोफको एउटा लाइन एन्ड देन विल स्लिप, अनि अरू पछि हेरौँला। सो क्विन डी2मा c6 आउने रहेछ, एन्ड आफ्टर बिशप e3 वी गोज फर द लाइन a3 नाइट c7, वाइट गोज फर लङ क्यासल, बिशप g4 इज अ मिस्टेक किनभने h3 आयो, बिशपले f3 खान्छ, जीले f3 खायो। अब वाइटले डबल पाउन्ड पायो फेरि अघिको गेम जस्तो, बट देन वी गट अ ओपन फाइल है त। एन्ड हियर नाइट e6 लाइक इन द बिगिनिङ आइडिया के थियो यसको, c6 को नाइट यहाँ अनि यहाँ, यतिखेर h4 गुड मुभ। नाउ h4 को मुभ के हो भन्दाखेरि अब तिमीले भन्छौ त फेरि ओपन फाइललाई किन क्लोज गर्न आँटेको भने, when you close h file I mean g file, the h file get open हैन, त्यही भएर h4 is good. So that's why after h4 knight h5 खेल्यो ब्ल्याकले। now it tries to exchange this again d को रुक जी भनेर व्हाइटले के गरिरहेछ भन्दा स्लोली आफ्नो सबै पिसहरू एट्याकमा ल्याइरहेछ। लाइक फर एक्जाम्पल दिस रुक आज हियर, यसले फर्स्टमा क्यासल गयो एन्ड देन रुकलाई यहाँ आयो, रुक इज अलरेडी अन एट्याक, द बिशप इज एट्याकिङ, द बिशप इज एट्याकिङ, द क्वीन इज एट्याकिङ। नाउ यो नाइट पनि बाँकी छ, नाइट पनि अहिले ल्याउँछ होला, मलाई त्यस्तो लाग्छ है त, नाइट चाहिँ ल्याउनै पर्छ। सो रुक d1 मा d5, d5 इज अ मिस्टेक, लुजिङ मेटेरियल, बट आफ्टर किङ एच इट, यसमा पनि d5 वाइटले, नाइट c5, बिशप f5, वाइट मेन्टेन्स एट्याक है त, किन भन्दाखेरि आफ्टर बिशप f5 अब ब्ल्याक इज डोमिनेट के, ब्ल्याक इज फुल्ली डोमिनेटेड, लाइक वाट कैन ब्ल्याक टु हियर। ओके g6 गर्ने रहेछ, g6 गर्दाखेरि एगेन नाउ अब के भयो, डार्क स्क्वायरहरू लास्ट विक भयो, क्यान आइदरको बिशप g4 यो नाइटलाई खानको लागि, और बिशप h3 बट बिशप g4 इज गुड जस्तो लाग्यो मलाई। एन्ड आफ्टर समथिङ लाइक दिस वी क्यान एक्ट h5 गर्न मिल्दैन यसमा त, बिशप f6 त गर्न मिल्दैन अहिले अफकोर्स। आई गेस वी क्यान जस्ट प्ले h5, h5 गरेर खेल्दा नि हुन्छ, और यसले बिशप e3 भन्दो रहेछ है त, और बिशप h6 चल्छ। सो एनिथिङ यसरी गरेर खेल्दा चाहिँ हुने रहेछ। रुक d1 मा चाहिँ d5 गरेछ ब्ल्याक प्लेयरले, d5 गर्दा के गर्ने त हेरौँ, d5 मा ब्ल्याक प्लेट आई मिन वाइट प्लेट, बिशप e7, क्वीन e7, क्वीन टु h6, attacking this knight also, this pawn also है त। Suddenly white is winning a piece, as if like g6 गर भने queen takes on h5, अनि यदि knight f6 गर भने रुक इन्टु g7, नाइट इन्टु g7, फेरि नाइट यहाँ, अब यो कसरी बचाउनु हैन त। So that's why after queen h6 white is completely winning. ग्रुनफेल ओपनिङ आउँछ अरे, ग्रुनफेल ओपनिङ त्यस्तो वाइल्ड त आउँदैन, बट अलिअलि हेरेको छु है त मैले ग्रुनफेल, त्यस्तो धेरै त आउँदैन, हल्का हल्का यसो
some ideas. Again bro, तिमी ओपनिङमा ध्यान नदेऊ क्या, चिल हान चिल, जस्ट प्ले गेम, एनालाइज एन्ड देन चिल है त। त्यस्तो ओपनिङमा अहिले ध्यान दिनु पर्दैन त्यस्तो। बेटै गर्न आउँदैन भने त अहिले त सुरु बेटिङहरू ध्यान दिने हो नि त। सो क्विन h6 मा ब्ल्याकले खेल्यो f5, defending that. Now queen s5, winning the material. After queen e6, now again bringing the knight in the attack. c5, d takes on c5, rook h8, king goes to b1, rook c7, f4, knight takes on c5, queen f3, rook goes to d8, queen e3, d4, queen e5, and then black resigned. So this is how you play against e4, e5, knight f3, knight f6, knight takes, d6, knight here, knight here, knight here, knight f6, d4, bishop e7, bishop to g5, castle, queen d2, I guess, yeah, queen d2, c6. The idea is that we just go bishop d3, knight a6, a3, knight c7, we go long castle, and then he tries bishop g4, which is bad, like s3, takes, and then takes, knight e6, s4, and then knight s5, yeah. Knight s4, something like rook here, and then d5 is a mistake, but instead of that, king h8 is also not good, because after d5, knight here, bishop f5. So this is nice. So this is how you play against Petrov and then Philidor defense. So in the next stream, I think we'll look at the main line and kun opening here. So I don't know. But so that's all for today, guys. Bye bye. Good night. I think I'll just sleep. So that's all for today. Bye bye, guys. Thank you for watching the stream. Like the stream either. This part is out.